Адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Ныщхьэбэ телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ езанэу ди нэтыныр Иорданием щедгъэкӏуэкӏынущ. Ди хьэщӏэ лъапӏэм Иорданием дэс адыгэхэм ящыщ. Абым фэдгъэцӏыхунщ. Нтӏэ, мы илъэсым Иордание къэралым, Урдун къэралым илъэсыщӏэ хуэдиз мэхъу зэрыхъурэ. Аращи, мы ныщхьэбэм абым тепсэлъыхьыну, тепсэлъыхьыну ди хьэщӏэм къедгъэблэгъащ. Нтӏэ, фэ зэрыфщӏэм хуэдэу ди нэтыныр занщӏэу эфирым щыдогъэкӏуэкӏу. Аращи, упщӏэ фиӏэмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, мыбдеж фыкъэтхи, тхьэмджэм фи упщӏэхэми деплъынщ. Нтӏэ, иджыпсту зэрыжысӏам хуэдэу, ди хьэщӏэ лъапӏэм къыдогъэблагъэ Хъуажь Мухьэмэд, ари эколог щӏэныгъэ доктор Иорданым щыщ. Къыдогъэблагъэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ? Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Нтӏэ, ди гуапэщ ныщхьэбэ укъыдогъэблагъэ Мухьэмэд Хъуажь жысӏам хуэдэу эколог щӏэныгъэ доктор Урдуным щыпсэу, Урдуным щыщ. Аращи, уи биографием теухуауэ зыгуэрэ къэтщӏэну тхуейт. Уэ дэнэ укъалъхуа, дэнэ ущыщ? Къэрал Иорданием ущыпсэущ, ар къыдгуроӏуэ, ауэ ди нэтыным еплъхэм къэдгъэцӏыхуну дыхуейт хэт Мухьэмэд Хъуажь. Сэ Урдуным сыкъыщалъхуащ 1923-м. Си адэр Хъуажь Якъубщ, Хьэбэз щыщ, Вакӏуэ жылэ къыщалъхуауэ, Иорданым 1903-м къэкӏуауэ щыта. Си анэри Умархэ япхъущ. Аман си еджэныр сыуха иужь Тыркум сыкӏуэри Анкара chemical engineer, химие мухьэндису седжа. Ар сыухри сыкъэкӏуэжат Иорданым. Абым иужь Америкэм сыкӏуэри Калифорния мастер жыхуаӏэр нэхъ лъагэу эколог инженеру абым сыуха. Сыкъэкӏуэжри Урдун Иорданием дэс Аман университетым сыщылэжьа. Абым нэмыцэм Германием сагъэкӏуа, доктор сыхъури сыкъэкӏуэжат. 1993-м. Абым щӏизу иджыри къэс инженеру, эколог инженеру солажьэ. Университетми езгъэджа, фирмэ инышхуэхэми садэлэжьа. Оман щӏэныгъэ, си щӏэныгъэмкӏэ сыкӏуэри илъэситӏкӏэ сыдэса. Сауди Арабиеми илъэсиплӏкӏэ, илъэситӏкӏэ сыдэса. Дуней банкхэми сыхуэлэжьа илъэсищкӏэ. Яужь дыдэм университет, Аман дэс университетым илъэсиплӏкӏэ езгъаджэри, иджы пенсу сытӏысыжауэ щыт. Аха, гурыӏуэщ. Нтӏэ, машаллахьу, уэ куэдрэ ущеджащ. Еджапӏэм у еджапӏэм, школым жыпӏэмэ, мадресэ, ар Амман къалэм ущеджащ. Нтӏэ, абы иужь абы иужь Тыркум. Тыркум укӏуат, Анкара къалэм университетым ущеджащ. Нтӏэ, абы иужь доктор мухьэндис, ар инженер жыпӏэмэ, урысыбзэкэ, адыгэбзэкэ инженер, экологием теухуа щӏэныгъэм ухуэза, яни ущеджащ. Тэмэм. Нтӏэ, абы иужь Амман къалэм къэбгъэзэжащ? Къэзгъэзэжа. Егъащӏэ, си гъащӏэ псори Иорданым сыдэсмэ, Аман сыдэст. Аман къалэм, нтӏэ. Я, Аман сыдэст. Нтӏэ, адэкӏэ деплъмэ, Хъуажьхэ унагъуэ жыпӏам Черкес, Черкесск лъэныкъуэм къикӏащ Хьэбэз, ара? Нтӏэ, дэ Хьэбэз ди Хъуажь ди къудамэр Хьэбэзым къикӏауэ тщыщ. Занщӏэу Хьэкӏунэ хьэблэ къикӏахэри диӏэс ди унэкъуэщхэр мыбым. Ауэ дэ занщӏэу Хьэбэзым дыкъикӏыу Аман къэсахэм ящыщщ. Нтӏэ. Фӏы дыдэщ. Абазэхэкӏэ къыдоджэхэ. Абзахкэ къыдэджэхэ. Абазэхэ. Абзахкэм абазэхэ. Абым къикӏыр хэкум щыӏэу къэбэрдеибзэкӏэ къэбэрдейхэм дагъусэу къэкӏуауэ ара. Ауэ Абым щхьэкӏэ сэ къэбэрдей сэ сэ абазэхэу къэбэрдеибзэкӏэ сопсалъэ. Ара. Нтӏэ, фӏы дыдэщ. Тэмэм. Нтӏэ, ауэ абазэхэр, абазэххэм жаӏэ, yani мыстым Къэбэрдей лъэныкъуэми щыӏэс куэду. Нтӏэ. Нтӏэ, ари Черкесскми щыӏэс, адэкӏи Кӏахэ лъэныкъуэми щыӏэс. Тэмэм. Иджыри сыноупщӏын сыхуейт. Дэ ныщхьэбэ нэтыным щыдгъэкӏуэкӏуну темэр мыст Иордание Урдуным илъэсищэ къихьа мы илъэсым. Нтӏэ, ари адыгэхэр сыт щыгъуэ мыст Иорданием Урдуным нэсаха? Таурыхъыр тӏэкӏу къыджепӏэтэмэ, ди гуапэ хъунут. Япэ Иорданым къэса адыгэхэр япэ дыдэу къэсар шапсыгъхэрат. Шапсыгъхэрэ минрэ щийрэ тӏощӏищрэ им къэса къэсхэри Аман унэ къутахыу япэрейхэм пасэрей илъэс минитӏ, минищ ипэ зыри Аман нэщӏт. Къакӏуэхэри псыхъуэри яӏэст, жыгри щыӏэст, ауэ цӏыху щыӏэкъым. Кӏуэхэри япэ дыдэм зэрыбэдгъэлъагъунум хуэдэу Roman theatre жыхуаӏэм романхэм къащӏэнауэ зы а щӏыпӏэр дыдэм кӏуэхэри щӏэтӏысхьащ. Япэрей рәсым плъагъумкӏэ Аманыр зэрыщытара нэщӏт, зыри дэстэкъым. Зы цӏыху дэстэкъым. Езыхэр къэкӏуа къыщыкӏуэхэм занщӏэу зэрыплъагъум хуэдэу а Roman theatre-м я къутэжар абым и кӏуэцӏым щыпсэур щӏадза. Феплъмэ, рәсымым феплъмэ, зэрыгъунэгъу дыдэр. Абым и пэгъунэгъу дыдэу кӏуэхэри тэнэ ныбэ къагъуэтми, тэнэ унэ къагъуэтми, тэнэ къуагъ къагъуэтми, абым щӏэтӏысхьа. Вакӏуэ вакӏуэ ӏэзэхэти, кӏуэри а щӏыгу нэщӏыр хащӏу щӏадза. Жыгри, гуэдзри, гэршри, сыти зесри апхуэкӏэ щӏадза я псэукӏэр. Я гухэри пхъэгэ гухэр къыздашати, абыкӏэ ящӏри, зрахьэри, гухэр зрахьу, япэ дыдэм арып Аман щалъэгъуар гу, шэрхъкӏэ лажьэу ялъэгъуар адыгэм къахьарат. Аман япэ дыдэу къуладжэм дэтӏысхьа псым и пэгъунэгъуу щӏы къабзэр хащӏу щӏадза, я псэукӏэр минрэ щибгъурэ тӏощӏым нэс, минрэ щибгъурэ тӏощӏ илъэсым нэс Аман адыгэ къуажэт. Дэ арыпхэр къакӏуэу щӏадзатэкъым. Минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ зырэм Хашимий къэралыгъуэр Сирием дэсыр щакъутэм французхэм Сирием щыщу арып къакӏуэу щӏадза Аман. Минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ зырэм март мазэм къэсат принц Абдулла. Принц Абдулла Маан къыщысым арып Иорданым я арыпрымрэ Аман и адыгэхэмрэ я репрезент я лӏыкӏуэу Хьэбжокъуэ Саидрэ Мырзэ Пашэ игъэкӏуауэ я тхьэмадэу Саид Пашэр кӏуэри къагъэблэгъащ принц Абдулла Маан. Маан къыщикӏуу Аман къыщынысым адыгэри Аман дэс арыпри псори принцыр принц Абдулла Иорданием иухуар мы Аман Урдуныр зыухар мы къэралыгъуэр принц Абдулла. Минрэ щибгъурэ тӏощӏитӏрэ хым къэралыр къэролу хъуащ. Япэр принцт. Нтӏэ. Абы щыгъуэ принцу Илъэс тӏощӏрэ хирэ, 92 илъэскӏэ принцт, эмир, апхуэдэу еджэт. Абым иужь пащтыхь хъуа, 1193 тӏощӏитӏрэ хым. Апхуэдэу адыгэхэр сыт щыгъуи фӏыуэ ялъагъуу, езым илъагъуу, езыхэми ялъагъуу, зэхэту Иорданым щыпсэуэ иджыри къэс къэтхьа. Арат, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ уэ зэрыжыпӏам хуэдэу япэрей гуп адыгэ хэкум къикӏыжахэр хэтхэрат? Япэ дыдэу Амман дэса къэкӏуар къынэсар 1100 тӏощӏищрэ им шапсыгъхэрат. Шапсыгъхэт. Абыхэм къакӏэлъыкӏуа илъэсиплӏ иужь 1100 1190 къэбэрдейхэр къэсу щӏадза. Абыхэм къабгъэдэса Шапсыгъ хьэблэ жыхуэтӏэу Амман кӏуэцӏ диӏэс. Абым а Шапсыгъ хьэблэр дыухмэ, занщӏэу мэжджытым и пэгъунэгъуу къэбэрдейхэр къакӏуэри тӏыса. Ещэнэрей гупыр 1190 къэса. Ахэри я унэкъуэшхэм я гъусэу къабгъэдэсу кӏуэри мэжджытышхуэм щӏизу Мухьэжырым псыхъуэм и пэгъунэгъуу къетӏысэхахэщ. Мырат. Ещэнэрей гупыр Нтӏэ. мыр Мы сурэтыр. плъагъумэ, япэрейр мыбыкӏэ сэмэгумкӏэ щыӏэр Шапсыгъра, инги курытыр Къэбэрдейра. Къэбэрдейм абазэхэ гуп я гъусэт, я унагъуэ Хьэбжокъуэхэ, Хьенэхэ, унагъуэ Вэрокъуэхэ, унагъуэшхуэхэр зэгъусэу къакӏуэхэри, абым я гъусэт Хьэткъуэхэр жаӏэт, Абидэхэри я гъусэт, абазэхэт ахэр. Нтӏэ. Абым иужь ещэнэрей гупыр къакӏуэхэри мэжджытым и дыгъэ къухьэпӏэмкӏэ тӏысахэщ. Еплӏанэрей гупыр 1193 къэсахэщ, ахэри Къэбэрдей хьэблэ жыхуаӏэр къетӏысэхахэщ. Ари Амман кӏуэцӏ. 1100 яужь дыдэу къэкӏуахэр Джылагъыстэнейрэ Къэбэрдейрэ зэхэту зы гуп къэкӏуащ, Мухьэжырин жыхуаӏэ щӏыпӏэм къетӏысэхахэщ. Мис мы сурэтыр Мухьэжырыла? А Мухьэжырра. Плъагъумэ, узыфагъэ куэд щыӏэс, псыщхьэм и пэгъунэгъути, я хадэхэр ин, я хадэхэр щхъуантӏэу, я унэхэри тегъэпсыхьауэ, хэти псоми иратат метро щэну щитху унэ ирищӏыхьыным щхьэкӏэ, хищӏэну, зрихьэным щхьэкӏэ доном тӏощӏитӏ иратат зы унагъуэ зырызым. Нтӏэ. Мы сурэтри мис yani Мы Мухьэжыр сурэтыр мин мин мыр Мухьэжырра, мыр Амман псора. Амман псо. Псыхъуэр къигъэлъагъуэ ара плъагъумэ. Нтӏэ, псыхъуэр. Псыхъуэр къигъэлъагъуэ щхъуантӏэу къабгъэдэсыр а узыфагъэр псори жыгт. Мыр Шапсыгъым щӏидзэри Амман Мухьэжырым нэс нос. Ипӏкӏэ, сэмэгумкӏэ Шапсыгъым щӏедзэ, плъагъумэ Роман театрыр къолъагъуэ абым и кум. Нтӏэ. Абым иужь занщӏэу уокӏуэри, къухьэпӏэмкӏэ уокӏуэри, Мухьэжырым унос. Мухьэжырым и кӏэ дыдэм а щхъуантӏэ плъагъура. Ар Амман. Абым къогъэлъагъуэ ди Касл, къалӏэр. Къалӏэ щӏыпӏэр плъагъумэ хащӏауэ щыта гуэдз нэщӏу къагъэнатэкъым. Абыкӏэ болъагъу зэрылэжьакӏуэхэт. Нтӏэ, Я адыгэ лъэпкъ къамыгъанэу хащӏа сыт тэнэ щӏыгу къагъуэтми хащӏыфыну кӏуэхэри хащӏат, жыгри хащӏа, гуэдзри адрей хуэдэ Нтӏэ. мыхьэмышхэр псори хащӏат. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, адыгэхэм мы лъэныкъуэм щыпсэуа щӏадзам сыт ӏэщӏагъэкӏэ зэрахуа я ӏуэхур? Я ӏуэху псом я нэхъыбэм вакӏуэрэ агрономи хэщӏэн ӏуэхумкӏэ Хэщӏэн ӏуэху, нтӏэ. япэ дыдэу, нтӏэ. Етӏуанэрейр я я ӏэщӏагъэ я пхъащӏэ щыӏэт, гъущӏи щыӏэт, гъукӏи щыӏэт. Абым иужь дыщэкӏхэри щыӏэт. Ахэрат нэхъ я ӏэщӏагъэу адыгэхэм я ӏэщӏагъэр. Ауэ сату ӏуэху. Щэн къэщэхунымкӏэ апхуэдиз дыдэу я лъэк Я лъэкӏым, ара. Ящӏэтэм, ящӏэтэм. Иджыри Сыт щхьэкӏэ апхуэдэу жыпӏэми, щытщ, пщӏэ, ара. Нобэ къэс апхуэдэт, я пэж. Ауэ нэхъ Тыркур щыкъутэм, япэ дыдэу Иорданым яухыу щӏадзэм, кӏуэхэри дзэм хыхьэу щӏадза. Нтӏэ абым Абым япэ нтӏэ дзэм хыхьауэ щӏэныгъэ куэд яӏэт. Мыст, yani щыхь. Пэрыту, пэрыту, пэрыту яхэтат. Пэрыту яхэт куэд. Yani я гъащӏэм ихтауэ уеплъмэ, куэд щыӏэщ апхуэдэу. Япэ дыдэу, нэхъ лъагэ дыдэу щӏыпӏэ ӏэнатӏэ зыубыдар Иззэт Къандурт. Абым ипэ тхьэмадэу Бейрут, Лыбнан дэсауэ Мырзэ Пашэр адыгэхэр щагъэтӏысыну, Аман щагъэтӏысыну ягъэпсам Мырзэ Пашэр Бейрут и ӏуэхур кърагъанэри, Аман къакӏуэри адыгэ ӏуэхухэм я зэрихуат. Япэ дыдэу. Ар Мырзэ Пашэра. Абым иужь нэхъ ӏэнатӏэ, ӏэнатӏэ нэхъ ипэ зыубыдар Къандур Иззэт. Къандур Иззэт дзэ псоми и тхьэмадэ къуэдзу 1130-м а ӏуэхур ищӏа. Абым иужь 1143-м полис псоми я тхьэмадэу ӏэнатӏэ иӏат. Ар япэ дыдэу зыхьар ара, Къандур Иззэт. Нтӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Абым къыкӏэлъыкӏуа абым иужь лъатэхэм я тхьэмадэр Шурдым Ихьсан, абым иужь дзэ псоми и тхьэмадэр Тахьсин Шурдым, абым иужь зэдэхэ ӏэнатӏэ ирата, полис тхьэмадэшхуэу ӏэнатӏэр ирата. Тахьсин Ихьсан Шурдымрэ пащтыхь Хьусейн и гъусэу, ар абым иужь Тахьсин пащтыхь Абдулла и гъусэу. А зэкъуэшитӏыр тӏуми ӏэнатӏэ лъагэ зэрахьа. Гурыӏуэгъуэщ. Ари куэд щӏауэ, куэд щӏауэ дунейм ехыжащ. И къуэшри. Тахьсин дунейм ехыжа, Ихьсан Тхьэм гъащӏэ кърит. Тхьэм гъащӏэ кӏыхь ирит. Нтӏэ. Тхьэм гъащӏэ кӏыхь ирит, нтӏэ. Аращ. Нтӏэ, абы иужь сыныпщӏыну сыхуейт. Мыс адыгэхэм я гъащӏэм мыс Амманым щыпсэуам щыгъуэ зэи нэгъуэщӏ лъэпкъ ягъусатэкъым, ара? Щхьэхуэу Минрэ щибгъурэ щыпсэут. тӏощӏым нэс я закъуэт. Я закъуэт. Абы Я нэужь закъуэт. Аман, Аман адыгэ къуажэт. Абы иужь Наблыс Сирием къикӏыу щыщ зи къикӏыу, нтӏэ. Сирием щыщ, Наблыс щыщ, Салтӏэ щыщ къакӏуэу къетӏысу щӏадза. Ахэм, абыхэм псоми я нэхъыбэм я ӏуэхуу я зэрахьар сату ӏуэхут, щэн къэщэхун ӏуэхут. Абым иужь 1103-м мафӏэгу ӏуэхур, гъуэгур къыщаублэм, Щамым Аман затэн station яӏэти, абым щхьэкӏэ Щам къикӏыу Аман къэс, Аман икӏыу Сауди Арабием Хиджазым кӏуэт. Хиджазым нэст. Абым къакӏуэу щӏадзат. 1103-м Щам къикӏыу щӏадзат къэкӏуэн, Аман къакӏуэу. Гурыӏуэгъуэщ. Ауэ апщыгъуэм нэс Аман, Аман и къуажэ тхьэмадэтэри адыгэт. Бабыкъу Исмаил. Япэ дыдэу بلدية тхьэмадэ, yani къуажэ тхьэмадэр. Нтӏэ. Фӏы дыдэщ. Сыныпщӏынут адыгэхэм къэсам щыгъуэ вот къэбэрдейхэм, джылахъстэнейхэм ахэр дауэ къэсахэт? Yani кхъухьымкӏэ, хьэмрэ гъуэгумкӏэ, хьэмрэ мафӏэгумкӏэ, дауэ зэрыкъэсар хъуа? Шапсыгъ, шапсыгъхэм, шапсыгъхэр псы ӏуэху къэкӏуа къикӏахэт. Кхъухьымкӏэ. Кхъухькӏэ. Нтӏэ. Ауэ къэбэрдейхэр Хьэлэб гъуэгум Тыркумкӏэ къыблэкӏыу мыбым къэсахэт шыгу, шыгу яӏэмэ, выгу яӏэмэ, апхуэдэ, ауэ кхъухькӏэ къэкӏуахэкъым. Аращ абы щыгъуэ. Ауэ яужь дыдэу къикӏахэр 1180-м уи адэжьымрэ си адэжьымрэ къыщыкӏуам ахэр Бейрут гъуэгумкӏэ паспорт яӏыгъыу къэкӏуахэт. Ахэр я икӏэ дыдэ 1170-м къэстахэт ахэр. Ахэр нэмыщӏ. Ауэ ахэр мащӏэт. Унагъуэ пщыкӏутӏ псори. Нтӏэ. Нтӏэ, сыныпщӏынт апхуэдэу уэ жыпӏащ, адыгэ гугъу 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 инышхуэу кърашат абы Я щыгъуэ. нтӏэ. А, Я я гур и гъусэу. Нтӏэ, я гур. Дыхьа мафӏэгу гъуэгу щыӏэтэкъым. Нтӏэ, абы щыгъуэ щыӏэтэкъым мафӏэгу гъуэгу. Щыӏэтэкъым, хьэуэ. Гурыӏуэгъуэщ. Фӏы дыдэ. Мо ди нэтыным еплъым иджыпсту дызэхуэзэнщ, деплъынщ сыт ятхами. Зыгуэрэ упщӏэ фиӏэмэ, ди нэтын еплъхэм иджыри зэ жыдоӏэж. Фи упщӏэхэм де къэфтхи, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ жэуапхэр фэттынщ. Псоми сэлам иратх Бышмаф Умар, Арбузук Левент, Каплан Молаха, Заур Тимирканов, Айла Ирканлы, Метин Найр, Мердан Йылдыз, псоми сэлам, сэлам къуахыжа. Фи пщхьэщхьэфо апхуэдэу ратхи, фи пщхьэщхьэ тыркубзэки, адыгэбзэки къатхи, урыс инглизыбзэки ратхащ. Нтӏэ, адкэ дегъэплъыт адыгэхэм теухуауэ ди тхыдэм Амман къалэм нэхъыбэ зэрыхъуам иужь адыгэхэр сыт хуэдэ лэжьыгъэ ящӏу щӏадза? Yani уэ жыпӏам щыгъуэ япэ гыщӏэ мыст yani щӏыгу ящӏт, ауэ иджыпсту сыт нэгъуэщӏ лэжьыгъэхэм? Нтӏэ. Дзэм хыхьаха, еджахэт, еджахэми псоми къэрал ӏуэху зрахьэт. Мистерым министр нэс нэса куэд щыӏэт, жиӏэс. Хьэбжокъуэ Саид тхьэмадэшхуэу, нэхъ министр псоми я тхьэмадэу щэ плӏэ зэрихуа. Абым ипэ Аман къуажэм и тхьэмадэу хахат. Абым ипэ Аман дэс Арыпымрэ адыгэхэмрэ псоми я лӏыкӏуэу парламентым хыхьа. Яужь дыдэм парламентым и тхьэмадэу илъэс пщыкӏухкӏэ зэкӏэлъхьэужьу парламент псоми я тхьэмадэу зэрихуа. Дунейм Тхьэм рахьмэт кърит илъэси илъэс тӏощӏиплӏымрэ тӏощӏиплӏрэ тхурэм нэсри дунейм ехыжа минрэ щибгъурэ тӏощӏиплӏрэ им дунейм ехыжа тхьэмыщкӏэр. Тхьэм Ауэ жэнэтыр ищӏ. илъэс 1130 им щӏизу 1170 тӏощӏищрэ пщыкӏухым нэс къэрал ӏуэху зэрихуа. Ари Тхьэмадэу. езанэу щытт, ара, мыст Нтӏэ, yani нтӏэ. министрым и Япэ ӏэтащхьэм и дыдэу, нэхъыщӏэт. япэ нтӏэ, министр тхьэмадэу щыта. Нтӏэ. Я яужь дыдэм, нтӏэ. Фӏы дыдэ. Нтӏэ, адкэ Ауэ министр куэд диӏэт. Хьэбжокъуэхэ нэмыщӏу Хьэбжокъуэ зыгуэр диӏэт. Иззэддин Иззэддин ахъшэ ӏуэхум и тхьэмадэу финанс ӏуэхур. Зухейр, Хьэбжокъуэ Зухейр Foreign Affairs, وزارة خارجية. Абым иужь Дыкъанхэ я щӏалитӏри зыр агрономи министру, зыр псы ӏуэху министру ахэр зэрахуа. Ауэ яужь дыдэм зэдха мы махуэхэми диӏэс Public Work, Яхья Касаби диӏэс. Япэми хъыджэбзищ министр къыд хъуат. Хьэтогъу Алия зы, Нанси Бакир етӏуанэрей, ещанэрейри Ланэ Мамхыгъ, еплӏанэрейри Исхьэкъат Хаяпхъу. Плӏы хъыджэбз бзылъхугъэу министру къытхуэхъуат. Арзана, Тхьэм шыкур. Нтӏэ, адкэ деплъмэ, мо ди мухьэджыр мухьэджырлы жыпӏэмэ, мы районым щӏыпӏэр адыгэм дэсахэр адыгэ хасэ яӏа? Псыщхьэм псыщхьэ псыщхьэм дэсахэт а мухьэжырлы жыхуэпӏэм яужь дыдэм. А мухьэжырыр я хапӏэ хьэмыпӏэр Хасэ адыгэхэм Адыгэ Хасэм иратри мы Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэм и унэр ящӏа. А унэ Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэм а унэр щащӏым Ахьлий Хасэми а унэ дыдэри зрихьа илъэс 30 плӏырэкӏэ. Апхуэдизу тӏощӏ ар Мухьэжырым дэса. Ныбжьыщӏэ Хасэри ари Мухьэжырым щаухуа. Мухьэжырыр нэхъ адыгэхэмкӏэ нэхъ тӏысыпӏэ дэгъуу щыӏэти, я институтыр, yani сыт жыпӏэмэ, хасэ, клуб зэхуэсын сыт ящӏэми а щӏыпӏэм нэхъ къаубыд. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, езыхэр нэхъ унагъуэ унагъуищэ хуэдиз зэпэгъунэгъуу, зэблагъэу, зэгъусэу дэсхэт. Я хьэмыпӏэр инышхуэт, 2000, метро 2000 инагът. Ар хасэм щратым, хасэми унэри тегъэпсыхьа яӏэт, хадэхэри зэрахьа, сыт езысри, сыт я фестиваль жыхуаӏэми ящӏэми, абыми ящӏыфт. Абым щхьэкӏэ Мухьэжырым а щыри Ныбжьыщӏэ Хасэмрэ Ахьлий клубымрэ Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэр щыри а щӏыпӏэм щыӏат. 1353-м нэс Ахьлий Хасэмрэ Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэмрэ зэгъусэт а щӏыпӏэ дыдэм. Абым иужь зэбрихъуа хэти и щхьэ ӏуэху зрихъуу, и унэхэри ирищӏыхьри, хэти псори зэблэкӏа хъуа. Да. Ну, абщыгъуэ Амман къалэр нэхъыжь, yani ин хъужащ, адыгэхэр зэпрыкӏыжащ зы щӏыпӏэ. Зэпхъэра. Нтӏэ, аращ. Нтӏэ, абы щыгъуэ жыпӏам хуэдэу Адыгэ Хасэми Ахьлий клуб ягъусэт, зэгъусэт зы щӏыпӏэм Мухьэджырлым. Нтӏэ, абы иужь иджыри Хасэр, Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэр Амманым дэс, ауэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэ къиӏыхауэ тращӏыхьа я унэр. Аращ. Нтӏэ, ари Хасэр япэрейуэ Хасэ зэӏухауэ щыт, ара? Адыгэхэм. Минрэ тхыдэм зэрыкъигъэлъагъуэмрэ 1780-м япэ дыдэу Иорданым хасэу яухуар Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэр. Ара я тхыдэм итыр. 1780-м. Ара. Даха иджыри къэс нэгъабэ илъэс 90-м зэрыблэкӏамкӏэ фестив ящӏа, зэхуэсахэр сыт ягъэхъами яӏуэту щӏадзат. Ахьлий клубри 380 хъуа и ныбжьыр мыгъэ. Хъарзынэ. Нтӏэ, абы иужь дыпщӏыну сыхуейт, сыноупщӏыну сыхуейт адыгэхэм Амман дэс къалэм, yani Амман къалэм дэсхэм принц къакӏуам щыгъуэ, принц Абдулла езанэу Амман дэстэкъым, абым Салт нэгъуэщӏ къалэу щыӏэт, ара? Абы иужь Амман къалэм къекӏуа. Салтым пыщӏат. Нтӏэ, абы мы историер къыджепӏэтэмэ ди гуапэ хъунут, Мухьэмэд. Иджы япэ дыдэу принц Абдулла къыщыкӏуэм зэрыхабзэм къэрал псохэм яра. Япэ дыдэу къыщыкӏуэм Ататюрк къэрал зэрихуэну щӏидзэм Стамбул кӏуатэкъым, къалэшхуэм. Кӏуэри Анкара къалэшхуэу щӏидза. 1391-м. Апхуэдэу плъагъумэ. Мыбыми Маан къыщынэсым принц Абдулла игъэпсат нэмыщӏ къуажэшхуэ ищӏын хуейуэ. Салтым мыкӏуэу Амман да къакӏуэра, къэкӏуа. Амман щыӏэ и гъунэгъуу арып щыӏэхэм къагъэблэгъа адыгэхэм я гъусэу Сирием щыщу къэкӏуа и къуэш Фейсал и гъусэу зэуахэр, и гъусэу ӏуэху зэзахуэр кӏуэри Амман щӏэ къуажэ щӏэ щыхьэрышхуэу, къуажэшхуэу. щӏадза. Апщыгъуэм щыхъум пащтыхьыр ижькӏэ пащтыхь хъуар принц Абдулла Аман япэ дыдэм Хьэбжокъуэхэ я унэм ягъэхуэфащэри абым щӏэтӏысхьат заулкӏэ. Абым иужь а палас унэшхуэ яхуащӏа езым, ауэ 1191 ящӏа ар. Къикӏыр илъэсийкӏэ нэмыщӏ унэхэм щӏэтӏысхьу ар ягъэхьэзырыху нэс. Ар апхуэдэу ӏуэхур апхуэдэу щӏидзат. Абым иужь тауэрэ яхъумэну принцыр адыгэхэр кӏуэри ягукӏэ езыхэм дэ утхъумэнщ жаӏэри а адыгэ фащэр щатӏагъэу, я къамэхэмри я фочхэр яӏыгъыу апхуэдэу щӏадзат принцыр яхъумэу. Апхуэдэу ӏуэхур хуэм-хуэму къуажэр нобэ зэрыплъагъум хуэдэу жыпӏэ нэщӏу къэбгъэлъэгъуар иджы тауэрэ из хъуами, къэбгъэлъагъуэмэ, жылэм гу лъатэныр итщ апхуэдиз зэблэхъуами хъуами. Нтӏэ, зэблэхъуащ. Нэщӏыр апхуэдэу хъуат. Апхуэдэу нэщӏти, Аман апхуэдэу хъужащ. Апхуэдэу хъужа. Мы махуэхэм минипщӏ, минитхур Аман дэс. Иорданым минипщӏ дэс, Аман и закъуэу минитхур дэс, мелуанитхур дэс. Мелуан, нтӏэ. Нтӏэ, абы щыгъуэ мыпхуэдэ упщӏэ къатхат, инглызыбзэкӏэ тхащ Арт Бузук. Can you ask тхьэмадэ what about Абзах, Абзахэр when they came to Jordan? Сыт щыгъуэ Абзах, Абзахэр Урдуным, Иорданием къэса? Абзахэр я закъуэу къэкӏуаӏым. Абзахэр Шапсыгъым, Шапсыгъ гупыр къыщысым абзах гуп ягъусат. Къэбэрдейхэр къыщыкӏуэм абыхэми абазэхэр ягъусат. Ауэ абазэхэр я закъуэу зы гуп къэкӏуаӏым. Нтӏэ, щхьэхуэу къэкӏуахэм. Зыри къэкӏуахэм. Псо сыт щызи адрейхэм ягъусэу. Уеплъыжмэ, Хьэцӏыкӏу, Хьэткъуэ, Абыдэхэ, ахэр зы гупыр къэбэрдейхэм я гъусэу къэкӏуа, зы гупыр шапсыгъхэм я гъусэу къэкӏуа. Уадсер, Уадсир, Наур къетӏысэхахэм, абыхэми абазэхэр бжьэдыгъухэм я гъусэу къэкӏуа. Бжьэдыгъу Наур дэсыр бжьэдыгъумрэ абзахрэ шапсыгърэс. Уадсерым дэсыр шапсыгърэ абзахрэ бжьэдыгъурэс. Апхуэдэу зэхэтхэс. Ауэ зы гуп къэкӏуаӏым псори абазэхыу, зы абазэхэ гуп къэкӏуаӏым, хьэуэ. Абзах гуп къэкӏуаӏым. Щхьэхуэу къэкӏуаӏым. Нтӏэ, нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэс, сэраӏым ди нэтыным еплъхэм иджыпсту апхуэдэу итхащ Заур Темирканов. Шэшэнхэр жиӏа дапщэщ сыт хуэдэ гъэхэм Иорданием щынэсахэр? Пщӏэмэ, Шэшэнхэр 1100 3 иужь къэсахэр. Ахэри кӏуэри Суейлихь адыгэхэм иужькӏэ. Адыгэм илъэс тӏощӏитӏкӏэ иужь. Тӏощӏитӏкӏэ иужь. Адыгэр 1123 къыщыстым, мыхэр 1103 къэсу щӏэзащ. Япэ дыдэу Суейлихь дэс къетӏысэхахэс, абым иужь Заркъи, Азрэкъи, Азрэкъ губгъуэм нэхъ пэгъунэгъуу абы къетӏысэхахэс. Я бжыгъэри мащӏэс. Я бжыгъэр минитӏ, минищ нэхъ нэсыр. Нтӏэ. Адыгэ Суейлихь унагъуэ щэныкъуэ, Заркъэ унагъуэ щэныкъуэ хуэдиз ара. Нтӏэ. Я бжыгъэкӏэ инӏым. Инӏым, хьэуэ. Куэд хъуӏым. Ауэ адыгэм я гъусэу мэпсэу, адыгэм я гъусэу Адыгэм я гъусэу мэпсэу. Ди къуажэгъухэм зэгъусэу дабж. Мо сэ сщыуа къыщӏэкӏынс, Нарт Уджыху тхащ, нтӏанэ Арт Бузук абадзахэ жиӏэ, мыст абзах, абазэӏым, абаз, абзах. Абзахэм теухуауэ таурых къэтщӏыну пӏэрэ? Иорданием данэ сыт щыгъуэ нэсахэм? Абзах дэд абазэхэс. Дэд абзахс. Япэ дыдэу къэщыжэн япэ дыдэу къэса шапсыгъэм я гъусэу абзаххэри къэкӏуащ. Япэ етӏуанэрей гупу Къэбэрдейр Аман дэтӏысхьам абыхэми абазэх яхэтщ. Абазэ мыст абазахэр абазэ нтӏэ абазахэр. Нтӏэ гугъумкэ джэуап Абзахэр ди унэкъуэшхэри абазэхэс Джэрэшым дэтӏысхьахэм ящыщ минрэ щийрэ тӏощӏищрэ им. Нтӏэ. Сэ упщӏэм сыджам щыгъуэ сыщыуати абазах жысӏати ара абхъазхэм теухуауэ яупщӏауэ щыта. Абхъаз Абхъаз ма Урдуным мащӏэс Абхъазыр. Мащӏэс. Мащӏэ дыдэс. Абазэ тӏэкӏу ди я я диӏэс. Ахэри Сирие гъуэгумкӏэ къэкӏуахэу щытт я нэхъыбэу. Абхъазхэри аращ, ара? Абхъаз диӏэм. Диӏэм. Джыпсу щӏэдзауэ диӏэу жаӏэ сщӏэӏым, димыӏэу. Абазэ диӏэс, Абхъаз диӏэм. Абазэр Абазэр Абхъазым къикӏыу Черкесск ищхьэхэрэмкӏэ къэкӏуауэ тӏысахэу, абым иужь адыгэхэм я гъусэу къикӏауэ ара дэ диӏэр. Нтӏэ. Ауэ мащӏэ дыдэхэс ари. Мащӏэ ахэри мащӏэс. Ари мащӏэс. Нтӏэ. Нтӏэ, деплъынмэ, адыгэхэр Урдун, Иорданием къэралым зэрыщидзам иужь щхьэхуэу щыпсэухэт, хьэмрэ псоми я гъусэу щыпсэу щыту пӏэрэ? Ар уэ жыпӏам хуэдэу я пӏыгыщӏэ щхьэхуэу щыпсэухэт, яни мыстым Рас Аль-Айным мухьэджирин. Нтӏэ. Тхыдэм зэрыкъигъэлъагъуэмкӏэ, минрэ щибгъурэ тӏощӏым нэс адыгэбзэр Аман адыгэбзэу зэрахьэт. Тӏу зэпрыуэмэ, мэхькэмэм кӏуэхэмкӏэмэ, адыгэбзэр зэря арыпыбзэр ямыщӏэм щхьэкӏэ долмэтшэр жыхуаӏэр бзэр зыблихъуу. Адыгэбзэкӏэ упсалъэу, езым арыпыбзэкӏэ зыблихъужу, туркыбзэкӏэ зыблихъужу лӏы щыӏэт. Апхуэдизу адыгэхэр нэхъ я адыгэбзэ зрахьэт. Арыпыбзи зрагъэщӏатэкъым, туркыбзэри зрагъэщӏатэкъым. Я бзэмкӏэ я ӏуэхур зрахуэт. Ауэ абым иужь, къэрал щыхъуа иужь, еджэнми щӏадза, зрагъащӏэу щӏадза, арыпыбзи зрагъащӏэу адрейхэм хуэдэу къабзэу, мыхэм я арыпыбзэри зрагъэщӏа, я бзэри тӏэкӏу мащӏэ-мащӏэу зрахьэу щӏадзэри, иужькӏэ я нэхъыбэм адыгэбзэкӏэ иджы щагъэупщауэ арат. Аращ нэхъ дызыгъапэр. Нэхъ ӏуэху дызыгъапэр иджы. Адыгэбзэр къытӏэщӏокӏ. Ара къыжаӏэс. Япэм апхуэдэу жаӏэу щытат арыпхэм я нэгъуэщӏ лъэпкъхэм адыгэхэм и гъусэу щыпсэухэр щыпсэухэр адыгэбзэкӏэ яцӏыхуу мэпсалъэу зрагъащӏэт, я псалъэт фӏы дыдэу. Абы щыгъуэ, нтӏэ. Нтӏэ, уи сабиигъуэм щыщ къэджыпӏэтэмэ, дапхуэдэу псэуныр щытар мухьэджырыным? Иджыпсту ар нэгъуэщӏ хъуащ зэщхьым. Ауэ абы щыгъуэ, уэ уи сабиигъуэм щыгъуэ сыт хуэдэу щыта пӏэрэ? Ди дызэгъунэгъуу псори дызэпсэут. Аман мухьэджырым уеплъыжмэ, езыр хьэблитӏу дэт. Къэбэрдей хьэблэмрэ Джылагъыстэней хьэблэмрэ. Джылагъыстэнейр ищхьэкӏэ псыщхьэм нэхъ пэгъунэгъуу, Къэбэрдейр Аман нэхъ пэгъунэгъуу, апхуэдэу хьэблитӏу зэбгъэдэтт. Псори зэгъунэгъуу, я нэхъыбэм зэблагъэу, апхуэдэу псэут. Адыгэбзэри зрахьэт. Я бэна пхъащӏэр яӏэт, я гъукӏэри яӏэт а хьэблэм дэсу. ӏэщӏагъэ псоми яӏэт, нтӏэ. ӏэщӏагъэр я закъуэ. Хамэхэм я дей къащэхуу щытатэкъым, къыщащэхуу щытатэкъым. Дыщэкӏри, пхъащӏэри, гъукӏэри, ара. Къази ягъэхъут, мэлри ягъэхъут, джэдри ягъэхъут, гагущри ягъэхъут. Унэм псоми я щӏыгум псыхъуэм и пэгъунэгъути, ахэр зрахьэт. Я щӏыгури хащӏэ, я щӏыгури Абдун, Ум Удейнэ, Мэрджил Хьэмам, ахэр я щӏыгуу щыта, яву хащӏэу къакӏуэмэ, абы иужь хьэмыпэм къашу ягъэхьэзырт. Апхуэдэт ӏуэхур. Абы щыгъуэ Абдуни нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэми нэщӏу щытахэт. Зыми ауэ адыгэхэм я щӏыгу я щӏыгут ящӏэну щхьа. Ара. Нтӏэ. Ира дэтхэнэ унагъуэм тӏощӏ иӏэт. Тэмэм, фӏы дыдэщ. Мо мыпхуэдэ упщӏэ ятхат Дурхьан Еутых адыгэхэм хуиту я бзэр ярыӏулъу псэуэт, псэухэр, yani адыгэхэр псэухэт. Ага, да. Ар нэхъ тегъэпсыхьауэ жысӏэн хуей. Дэ Урдуным япэ дыдэу къыщитӏысхьам иджыри къэс зыми адыгэбзэм къыпэрыуаӏым. Не къэралыр, не хьукумэтым, не Тыркур, не ди Хашимит къэралыгъуэм. Хуит дыхуейми адыгэбзэкӏэ идогъэджэф, дыхуейми адыгэбзэкӏэ доджэ, дыхуеймэ допсалъэ, зыми къытпэрыуаӏым. Нэмыщӏ къэралхэм къадэхъуам хуэдэу дэ къыддэхъуаӏым зыри. Сыт дэ ди хэмыхъумкӏэ ди бзэр дгъэкӏуэдмэ догъэкӏуэд. Ауэ къэралым зыри ди ӏуэху хилъхьаӏым, фымыпсалъэ зевмыхьэ жиӏэу. Ар псоми ящӏэн хуей. Абы яужь дыдэм 1193 щӏэдза дэ еджапӏэу, адыгэбзэ зригъасэу, япэ дыдэм kindergarten, сабий сабий садым ди дей щӏэдзэри, иджыри псо бухыху нэс дыхьэ ди еджапӏэм щыӏэщ, адыгэбзэр еджэфу. Нтӏэ. Зыми къытпэрыуаӏым. Нтӏэ, нтӏэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, апхуэдэу еджапӏэ диӏэщ, Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэм зыпыщӏауэ щытщи, ари адыгэбзэкӏэ адыгэбзэр егъэлъапӏэ, егъэлъапӏэ, егъаджэ. Нтӏэ. Абым сыщӏэупщӏэн сыхуейт, адыгэхэм абы щыгъуэ мухьэджырин щӏыпӏэм щыпсэуам щыгъуэ бзэр ягъащӏэрэт цӏыхухэр хьэбрэ, yani еджапӏэ яӏэт. Еджапӏэ диӏэтэкъым. Апщыгъуэм унагъуэм адыгэбзэкӏэ зэрахьэти, дэри адыгэбзэ унэм зэрахьэ бзэр зэдгъащӏэу щыта. Сэ адыгэ еджапӏэм сыкӏуаӏым. Ауэ си адэмрэ си анэмрэ унэм адыгэбзэкӏэ псалъэт. Си анэшхуэри си адэшхуэми ара адыгэбзэкӏэ шхуат. Си адэкъуэшми адыгэбзэкӏэ къыдэпсалъэт. Апхуэдэу унагъуэм адыгэбзэкӏэ зыдохьэ. Псоми ара. Уэ зэрызэбгъэщӏам хуэдэу. Уи анэшхуэр адыгэбзэкӏэ къопсалъэт, арыпыбзэкӏэ къопсалъэт. Пэжа? Апхуэдэ къабзэу. Нтӏэ, ара дыдэ. Ауэ ухуэмыхъумэ, езыхэм адыгэбзэкӏэ къопсалъэ, уэ арыпыбзэкӏэ жэуап епту адыгэбзэр щыбогъэпщыж. Ари щыгъупща куэд щыӏэщ апхуэдэу. Нтӏэ. Нтӏэ, ди жагъуэси цӏыхухэр нэхъыбэ бзэр ягъэкӏуэду щытщ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэми и гъусэу упсэумэ, я бзэм упсалъэмэ. Нормал, нтӏэ. Нэхъ мащӏэ дыдэ дохъури. Нтӏэ. Ауэ иджыпсту уеплъмэ, пэжу хуеймэ, хасэ, фӏыщӏэ хасэми, нэгъуэщӏ хасэхэм жыпӏэмэ, Джили, Ӏыхьли, Налшык яухуа хасэм, ари адыгэбзэр ягъащӏэ иджыпстурэ ирагъаджэ. Ара. Нтӏэ, ари... Я лъэкӏ къагъэнэӏым. Ди институт псоми адыгэбзэм яужь йохьэ. Адыгэ фӏыщӏэ хасэми адыгэбзэ зэзыгъэщӏэну хуейми курсхэр ӏуахри къокӏуэ. Ахьли клубли ара, ныбжьыщӏэ хасэми ара. Адыгэ академиями ара. Налчик шега университет клубымри абыми ара. Псоми адыгэбзэ ар ягъапу я лъэпкъ къамыгъанэу зрахьэ. Тхьэм шыкур, ари ари Ауэ Тхьэм жиӏэмэ, тщымыгъэгъупщэу дымыгъэкӏуэду къэдыувыжыфыну Тхьэм жиӏэ. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, аращ. Мо абы уэ иджыри зэ къэдгъэзэжынщ уэ удейкэ. Уи ӏэщӏагъэм теухуауэ дауэ къыхэпха зэрыхъуар? Экологие щӏэныгъэр. Сэ япэ дыдэу Тыркум сыщеджэм chemical engineer седжа. Сыкъэкӏуэжри quality control Minister of Industry жыхуаӏэм ӏуэхур щӏэздза. Абым сыхэплъэжмэ сыкӏуа жысӏащ нэхъ си ӏэщӏагъэр, си щӏэныгъэр нэхъ куу сщӏынси сыкӏуэнщ Америкэм. Сэ адыгэбзэ сощӏэ, тыркубзэ сощӏэ, арыпыбзэ сощӏэ, инглизыбзэ сощӏэ инге. Сокӏуэри Америкэм нэхъ университет лъагэхэм ящыщу зыгуэрым California State University-м щегу. Абым сыкӏуэри эколог ӏуэхур жьыбгъэм и къабзэныгъэмрэ щӏым и къабзэныгъэмрэ псым и къабзэныгъэмрэ яужь сихьа. Япэ дыдэу Иорданием си ӏэщӏагъэм сэ си япэ зыри ишатэкъым. Сэ си инженер федерацием, инженер хасэм сэ 150 си номерэ сиӏэс, 150. Ауэ эколог ӏуэхум япэ дыдэу сэра. Дэрнэ а ӏуэхуу федерацием, инженер федерацием и къудамэу экологие ӏуэхум сари тхьэмадэу илъэсихкӏэ зесхьа. ما شاء الله. Абы мыужь сыкӏуэри Амман университетым щылажьэу сагъэкӏуа доктор сыхъун щхьэкӏэ Нэмыцэм, Германием. ӏэщӏагъэ дыдэм, псы гъэкъэбзэныгъэ ӏуэхум докторат сщӏа. Нтӏэ, иджыпсту Къэзгъэзэжри нэмыцэбзэ сэ ӏуэху зызохуэ. Нтӏэ. Нэмыцэбзэ Экологым нэмыцэбзи сощӏэ. Сызэпэщӏащ. Бзитху ингири къэс бзитху зэзгъэщӏауэ щыт. ما شاء الله ما شاء الله. Ари адыгэбзэ умыкӏуэду псори зэбгъэщӏа ари фӏы дыдэщ. Хъарзынэ. Сори ахэр зэгъусэу зы бзэ пщӏэмэ етӏуанэрейр нэхъ тынш мэхъу. Зыгуэрхэм я гугъэ нэхъ къин хъууэ. Хьэуэ, нэхъ тынш Нэхъ тынш мэхъу. Нтӏэ. Ещанэрей бзэр нэхъ тыншу къыбгъэдобогъащӏэ, еплӏанэрейри нэхъ тыншыжу, етхуанэрейри нэхъ тыншу инге сэ персыбзэ схуеймэ нэхъ тыншу зэзгъэщӏэну согугъэ. Етхуанэрей бзэ, еханэрей бзэ хъугъэ. Нтӏэ, пщыгъуэ ар мурад къэплъхьэнщ. Мурад сщӏауэ ара. Фӏы дыдэ. Нтӏэ, апхуэдэу упщӏэ сиӏэт, Мухьэмэд. Уэ хамэ къэралхэм ущеджам щыгъуэ адыгэхэр пхуэзауэ пӏэрэ абы щыгъуэ? Нтӏэ, сэ адыгэм тэнэ сыщыпсэуами адыгэ хасэхэм сахэт. Анкъэрэ сыщыпсэуам Анкъэрэ хасэм сыхэта. Щыухым дыхьа ныбжьэгъухэри сиӏэс, нэгъаби зэхуэс диӏэти дыкӏуа, ищпэгъи дыкӏуа. Сыт сыгъуэ зэхуэс яӏэмэ, зэ ӏуэху къекӏмэ сокӏуэ. Ныбжьэгъухэри нэӏуасэхэри сиӏэс Тыркум. Америкэм щыӏэм Кавказ Cultural Center, Калифорния Кавказ Cultural Center адыгэхэм яухуауэ зы гэнэ институт диӏэти, абыхэми сахыхьа. Секретару саригъусат илъэситхукӏэ я ӏуэхур тегъэпсыхьат. Зэхуэсхэр, зэхуэс адыгэ къакӏуэмэ дгъэлъапӏэт, апхуэдэ зыгуэрэ хъумэ дыкӏуэу деплъу. Абы иужь Алманием нэмыцэм сыщыӏэм, Мюнхен, Мюних, Вуппертал, Берлин, адыгэ псоми дахыхьэт. Псоми абыхэми сыкъащӏэу, езыхэми сэри сощӏэ, езыхэми сыкъащӏэ. Зэхэт, зэӏуащӏэ, сыт щыгъуэ зыгуэрэ хъумэ, нэгъаби Нюрнберг конференц яӏат дыкӏуа. Апхуэдэ адыгэ тэнэ щыӏэ, тэнэ сыкӏуами адыгэхэм я ужь сохьэ къэдгъуэтмэ. Къэдымгъуэтми долъыхъуэри къыдогъуэт. Сыт щыгъуэ жыпӏэми ара. Фӏы дыдэ. Нтӏэ, уэ жыпӏам хуэдэу мыстым конференцэм ущыӏащ Нюрнбергым. Нтӏэ. Абым тепсэлъыхьыт, ауэ кӏэщӏу. Нтӏанэ мо зэман уиӏэмэ, нэгъуэщӏ тщӏынси, абым нэхъыбэу тепсэлъыхьыну. Нюрнберг Нюрнберг конференцыр Америкэмрэ Канадэмрэ дэс адыгэхэм нэмыцэм Нюрнберг, Берлин, Мюних дэс адыгэхэм я гъусэу Тыркуми къокӏуэхэ. Нэхъ нейтралу Германиер нэхъ нейтралу узыхуейм хуэдэу уопсэлъэф жаӏэу хахати. Адыгэ ӏуэхум сыт я щхьэ къикӏуами, ягъэпсами, сыт зыгуэрэ ягъапэми топсэлъыхьэ. ӏэщӏагъэу, щӏэныгъэу нэмыцэм дэс адыгэхэри зэӏуощӏэ. Ар тӏо хъуат нэгъабэ нэс. Мэгъа Стамбул яхуну щытат а Нюрнберг конференцыр. Ауэ корона щыхъум зыблэхъуа хъуа щыфа. Ара, ди жагъуэ Ауэ зэӏуощӏэ адыгэхэр. Хэкум къикӏауэ яхэт. Хэкум къикӏар, Канадэм къикӏар, Америкэм къикӏар, нэмыцэм, Тыркум, Холландым, Иорданым псоми къокӏуэ. Конференцэм жыпӏэм, да. Конференцым, да. Фӏы дыдэщ. Ди нэтыным еплъхэм упщӏэ яӏэси дыгъэплъыт. Яӏэми, ямыӏэми дей къэфтхи и упщӏэхэр нэсынс. Нтӏэ, мыпхуэдэ упщӏэ ятхащ Иорданием мыст Джэм Джэчмужь Къадир апхуэдэу итхащ. Иорданием сыт хуэдиз адыгэ щыпсэурэ? Yani бжыгъэ тщӏэӏэм тэмэму, ара? Тэмэму тщӏэрӏэм, ауэ минищэм блок. Минищэм, кӏуэ, Тэмэм, тэмэм. Адэки сыт тщӏын упщӏэхэм упщӏэ куэд яӏэнкӏи хъунщ, ауэ Сабахь Цей арапыбзэкӏэ итхащ, машалла, къэбэрдеибзэкӏэ бзэхи, урысыбзи, хьэуэ, арапыбзи, тыркубзэ, инглизыбзэ, урысыбзэ псори бощӏэри, ари щӏыхьышхуэщ. Адэкӏэ сыт дынопщӏын схуейт, сыт адыгэхэр я культурэм, я хабзэм яхъумэным щхьэкӏэ диаспорэм щыпсэу сыт ящӏыфыну пӏэрэ? Ара, нэхъ пэжыр ухуеймэ, нэхъ дызгъапэр ара. Дауэрэ дахэм кӏуэдыжыну а дызыпсэухэм, дыздэпсэухэм дахэм кӏуэдыжу сыт тщӏын? Иорданием иджы еджапӏэри диӏэс, ди хасэхэри диӏэс, сыт спортым яужь уихьэмэ, спорт хасэр диӏэс. Къэфэн ӏуэхум, фольклор ӏуэхум ухьэмэ, ари диӏэс. Еджэн къепшэн ухуеймэ, ари диӏэс. Удэӏэпыкъун, зэбдэӏэпыкъун жыпӏэмэ, тхьэмыщкӏэр уадэӏэпыкъуну, еджэнум удэӏэпыкъумэ, ари диӏэс. Тхьэм жиӏэмэ, псори Тхьэм ди ӏуэхур игъэзэщӏэн хуей. Ауэ дэ тхэмыхумэ, ди хэмыхуагъэм щӏизу, къытӏэщӏэкӏмэ, ар дэ ди ӏуэхущ. Ди ӏуэхущ. Не ди хабзэр кӏуэдын хуей, не ди бзэр кӏуэдын хуей. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сыт ухуейми уиӏэс. Ауэ ухуэмыхъумэ, богъэкӏуэд. Богъэкӏуэд, ара. Алдыж Алык апхуэдэу итхащ, упщӏэхэр псоми жэуап уи упщӏэр солъыхъуэ, къэзгъуэтмэ естынс Тхьэм жиӏэм. Иджыри къэзгъуэтам къысхуэгъэгъу. Нтӏэ, ди нэтыным тӏэкӏу къэнэжа дыухынум щхьэкӏэ. Иужь дыдэ Мухьэмэд ди нэтыным еплъхэм хуэзауэ зыгуэр къыджепӏэнумэ хуит узощӏ. Апхуэдэу дызэӏущӏу, зым зым дзыхь зыхуэтщӏу, зым зым дедэӏуэжу. Декэнгэщыжу дыпсэуну нэхъ къызощтэри, мыпхуэдэ программхэм нэхъыбэ тщӏыуэ, деплъу, ди гум илъыр упщӏэхэр дыупщӏу жэуап къыдатри, дигу иримыхьмэ, зэдыхьэр дыупщӏыжу, дигу ирихьмэ, ирикъуа жытӏэу дыпсэуну согугъэ. Сынохъуэхъу ари. Апхуэдэу сыухыну сыхуеят, ауэ ди къуэш Алдыдж упщӏэ иӏэт, ар и жагъуэ хъуат, щхьэ уи джэуап си упщӏэм фемыплъамэ. Школ дапщэ щыӏэ Иорданием апхуэдэу итхащ. Дэ тщӏыр зы школ еджапӏэ, ара школыр еджапӏэси, дапщэ иӏэр? Дэ школу сабий сад щӏалэ цӏыкӏухэм яйу тӏу диӏэщ. Зыр Принц Хьэмзэ, зыр Принц Али, Уадсир дэсыр. Ауэ еджапӏэу зыр диӏэщ, Принц Хьэмзэ жыхуаӏэр. Нэмыщӏ етӏуанэрей, ещанэрей тхуейӏым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ псоми зы нэхъ зым зым тпэжыжу километрэ тӏощӏ. Я, абым щхьэкӏэ, yani а километрэ тӏощӏымкӏэ еджапӏитӏ, еджапӏищ пщӏын зехьэм, инге гухэри диӏэс, бас. Бас пщыкӏутӏ хуэдиз яӏэс. Сабийхэр псори унэм къашу, а школым нагъэс, абым щхьэкӏэ ӏуэхукъым. Зы школ диӏэс, ину псори. Сабий садым ди деж щӏидзу школыр иухыху нэс ди зы, ауэ сабий саду тӏу ди етӏуанэрейр Уадсерым къуажэм и благъэхэм ящхьу нэхъ ар цӏыкӏущ. Yani школ жыпӏэфынукъым, ауэ сабий сад. Сабий сад. Нтӏэ, сабийхэм ирагъаджэу ари кӏахэ, кӏахэ бзэкӏэ мыст бжьэдыгъубзи, бжьэдыгъу акцентымкӏэ ирагъащӏэу. Нтӏэ, кӏэмыркӏуей, нтӏэ. Нтӏэ, куэду си гуапэ хъуа, Мухьэмэд, хуаж ди къуэш лъапӏэ. Зэман узэриӏам хуэдэу мы пшыхьыр зэрыщыдгъэкӏуэкӏуар куэду гуапэщ. Адыгэ Иорданием, Урдуным, Амман дэсхэм дытэпсэлъыхьу апхуэдэу зэман узэриӏам хуэдэу куэду си гуапэси, Тхьэ зэпхуэхъу жысӏэнс. Упсэу. Тхьэм фигъэфӏакӏуэ. Тхьэм фигъэфӏакӏуэ, упсэу. Упсэуж. Упсэу. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм Тхьэр зэпхъухэ къэфтхахэр псори деплъынщ, Тхьэм жиӏэм жэуапхэри фэттынщ. Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэми иджыри зэ дызэхуэзэнщ, Тхьэм жиӏэмэ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фытигъэт. Узыншэу фыщытхэ.